Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sidang jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai naripatarakkasi tanra sukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba kalimat hamdalah, alhamdulillah. Namuka engka kisi, engka makkisi rattewi makaruana. Wenni makaruana uleng Ramalang. Mammare-bare sininna iyaro amala madecetta. Amala-amala purai pigau sejak hari pertama bulan suci Ramadan, natarima madecengngi Puang Allahu Ta'ala, nahudeppaingki ri lino nennia ri wanua akherana, insyaallah. Salawat dan taslim lao rikkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi menjadi panutan buat kita, dan semoga sampai akhir hayat kita, kita selalu mengikuti jejak beliau. Sininna umma selleng malebbi engka namasei Puang Allahu Ta'ala, ri lalenna iyewe wettu mabbarakkaewe, huminasai rampeki seddi yarega na dua aya-aya malebbina Puang Allahu Ta'ala. Makkutoro haddesan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikira-kira weddingngi yala patiroang, yala sulo, yala petunjuk ri lalenna akkatuo-tuongeng linota. Saba'ni naengkaki simata molai laleng patujue pada toha natoroi Puang Allahu Ta'ala, iyanaitu dinul Islam. Sininna umma selleng hadir, judul ceramata wenniwe adalah sebuah hadis. Hadis ini sangat populer di masyarakat, malahan orang membuat lagu iya hadis. Begitu napatu-patukan Nabitta. Asbabul wurudnya iye hadis ewe, engka seddi wettu Nabitta naruntu seddi pemuda. Takkajenne, cakkanunnu, seakan-akan tidak ada harapannya. Maka Nabi memesan hadis ini kepada anak muda ini. Tentunya meski hadir juga pesan ini ditujukan kepada seluruh umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye lima pasal meski hadir. Lima pasalengnge selama kita hidup, sininna rupa tauwe pasti napole maneng, pasti yoloi maneng, pasti terjadi ri seseta. Cuma kadangkala manusia, kadangkala di rupa tauwe macapakki. Ayarega de to makkaritutu. Ya, kadangkala iruntupi balinna, baru kita ada namanya penyesalan. Sininna meski hadir sijada jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaro pesan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iktanim khamsan qabla khamsin." Fakkegunai lima passaleng sebelum napole tokki lima passaleng. Ye lima passaleng meski hadir terjadi kepada setiap manusia selama kita hidup. Nomor seddi mesiki hadir, syababaka qabla haramika. Masa muda sebelum masa tua. Narekko ipau yasengnge masa muda mesiki hadir, luar biasa. Kenangan-kenangan, ya, bahasana tomatoatta, kuitani makkada magaro masa mudata pasti naingngerang maneng. Pokokna degaga mawatang, dega mawatang, gampang maneng. Ya. Jaji narekko melokki missengngi maga kanja'na masa muda, aja tatania anak mudae, de nissengngi. De nissengngi anak mudae. Ya. Tega pada itanai? Tomatoatta tatanai. Makkada maga wettu tambo, tempota malolo. Iya. Sininna umma selleng malebbi'na engka namasei Puang Allahu Ta'ala. Masa muda adalah masa keemasan. Masa menggantungkan cita-cita. Iya. Narekko meloki tarik di agamata mesiki hadir makkada tega riaseng masa muda. Iya. Narekko meloki mabbicara umuru, pole korang mesiki hadir, masa mudata ini bettuanna masa muda bisa maksimal organ-organ tubuh itu hanya maksimal 40 tahun. Iya, gangkami 40 taung idi umurutta masa mudata. Bettuanna makanja iyaro pakkulletta, makanja pakkitatta, makanja parengkalingatta, makanja tenagata. Naliwenni ro mesiki hadir, mammulani taddenna tasseddi-seddi. Mammulani masalah pakkitae. Mammulani masalah parengkalingae. Iya. Itu masa muda mesiki hadir. Narimakkonaro, wahai ade-adekku yang pemuda dan pemudi, pergunakan masa muda. Apa yang bisa kita lakukan? Salah satu di antaranya adalah menuntut ilmu pengetahuan. Ya. Jadi, nahoni tu maccata makkadae, lebih baik masa muda hilang daripada masa tua suram. Bettuanna mesiki hadir, ifakkeguna iyaro tempota malolo, pigau deceng, pigau amala, amala nafekkeru mesiki hadir bukan hanya salat, bukan hanya puasa, bukan hanya sedekah, bukan. Ibadah secara umum. Apa saja kegiatan kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah ibadah. Bangsana ro ananakki, membaca zikir di antara salat tarawih, dia perlu menggunakan masa mudanya. Ya. Dia belum nikmati hasilnya sekarang. Tapi tunggu hasilnya 40 tahun ke depan. Dia nikmati. Masa muda, otak kita, saraf-saraf kita bisa maksimal. Imam kita bisa menghafal Al-Quran 30 juz, minimal juz ke-30. Ya. Narekko tomatoanna mesiki hadir. Ya. Iratteni umuru atuangeng. Ya. Maderi yakkatenni agagai sappai. Yakkatenni agagai mesiki hadir. Yakkatenni agagai sappai. Ya. Banyak, apalagi bulan suci Ramadan ini, kaum pemuda dan pemudi bisa kita melakukan banyak kegiatan. Salah satu di antaranya membantu panitia menyiapkan orang buka puasa, menjadi MC dalam menyampaikan pesan-pesan. Itu adalah suatu kegiatan yang positif. Iya. Iyaro pesanna nomor seddi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakkegunai masa mudata sebelum masa tua. Ya. Tomatoatta musiki hadir makkukkuewe yang ada sekarang pada dirinya, rumahnya, hartanya, itu terjadi, itu disiapkan pada waktu muda. Ya. Iya ko tomatoana musiki hadir. Ya. Hanya semangat pangeloreng meni maloppo, tena ga pakkullengnge. Ya, salah ceddi ti macai meni bawang. Sininna umma selleng malebbi engkana bismillah. Gangkana Nabitta napasengi, "Upoji tomatoaewe." Naseng Nabitta, "Napoji Puang Allahu Ta'ala tomatoaewe, namakanja pakkasiwianna. Nekia lebbi napoji Puang Allahu Ta'ala to maloloe, namakanja pakkasiwianna lao ri Puang Allahu." Nasaba narekko tomatoa musika hadir, makanja sempajangnya wajar. Iya. Padena kan natajeng musika hadir, lo tajeng alena malolo tidak mungkin. Iya. Memang wajar. Neka masa muda, pegauki deceng, padahal banyak waktu kita untuk melakukan hal yang melanggar, tidak sesuai dengan agama kita. Neke napakkegunai masa mudana lao ri agamana Puang Allahu Ta'ala, pegau deceng. Inaro saba'na napoji ladde Puang Allahu Ta'ala. Malahan masa muda hadir di padang mahsyar nanti, salah satu yang diberikan naungan, yaleng accino-cinongeng pole ri Puang Allahu Ta'ala di padang mahsyar, di tengah teriknya panas, adalah pemuda yang tergantung hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna umma selleng malebbi engkana Puang Allahu Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, wasihataka qabla saqamika. Waktu sehatta sebelum datang namanya sakit. Ya. Tentu biasa manenni musiki hadir. Rasaka yasengnge malasa, minimal masemmeng. Ya. Narekko loki missengngi kanja'na narekko to madising, niga itanai? To malasai. Aja to tatanai to madisingnge, de nissengngi. To malasai itanai. Makkeda maga to madising, pasti. Coba ni musiki hadir. To bolokeng bawang, influenza atau demam. Melaksanakan sholat, mendirikan sholat, tidak bisa sempurna. Loki si majjenne, macekkesi. Loki mabberjama, de nulle jokka. Atau malasa. Coba kita lihat musiki hadir, sejahtera yang ada di puskesmas, yang ada di rumah sakit. Leppes sirie pakkasiwiang. Oleh karena itu, mumpung kemaupa nalekki adisingi Puang Allah Ta'ala. Nalekki awatang jokka, jokkaki mabberjama. Nalekki pakkita makanja, tapakkegunai mite anu makanja. Minimal qiraatul Quran. Napaka nalekki paringkalinga Puang Allahu Ta'ala makanja, angkalingaki ceramah. Ya. Iyatona mangkuke musika hadir zaman milenial. Ya. Iyaro membaca itu, ya, namanya membaca. Minat membaca orang itu kurang, tapi daya membacanya kuat. Aga maksudna musika hadir? Yakko isurai mangkalinga ceramah, ya, ero uttuna sisulle menre, ya, menre. Neka narekko mabbacai WA, mabbaca Instagram. Biar berjam-jam. Berjam-jam, nalelo tu. Sininna umma selleng hadir. Kita pakkegunai disitta. Engka matu wettu to malasa. Patena to madising matteru. Engka wettu matu de' tulle. Apalagi bulan suci Ramadan, muslim hadir. Yangga iyaleta ramalang paccappureng di taungnge. Ramalan tahun depan belum tentu hadir di tengah-tengah kita. Oleh karena itu, pakkegunai adisingetta. Yang ketiga, muslim hadir, nasaba naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa faragaka qabla syughlika." Waktu luangmu sebelum datang namanya sempitmu. Jadi, ero bettuanna muslim hadir, ero wettutta selalu kita berhitung. Jangan hanya selalu keuntungan material kita hitung, tetapi perbuatan yang baik, amal yang baik selalu kita hitung. Kita usahakan setiap detik, setiap menit, setiap jam, engka deceng ipigau. Aja tafassie-sie ro wettue. Nasaba engka matu seddi wettu de nakennaki asibukeng. Namo massempajang, massempajang panter tomani. Yaseng panter, nasengnge gurutta pura maccaramae, mappitto-pitto. Ya, mentaro sibuk. Iya. Umma selleng malebbi engka namasei Puang Allahu Ta'ala. Tawakkegunai. Jangan sia-siakan waktu itu berlalu tanpa ada perbuatan yang baik kita lakukan. Karena orang Arab mengatakan, waktu itu lebih tajam daripada pedang. Ya. Kalau kita tidak gunakan, kita akan tergilas dengan waktu. Waktu itu tidak berulang. Ya. Ramalang taungnge tidak mungkin akan kembali Ramadan tahun 2023. Kita pakkeguna muslim hadir. Ya, mumpung engka mopi rattewi uleng ramalangnge. Aga ileseki? Tentu biasani yangkalinga. Pakkasiwiang parellu, sumpajang suba sunnatta, pakkasiwiang sunna, pakkasiwiang parellu, qiraat Al-Quran, mengaji, berzikir. Banyak hal yang bisa kita lakukan, Mas. Sininna umma selleng hadir engka namasei Puang Allahu Ta'ala. Engka mopa dua, insyaallah subi punarekko dega saba, pada narekki umuru malampe Puang Allahu Ta'ala, nato engka ri onrong malebbi pigau pakkasiwiang ri laleng ramalang, makkuniro walada siparengngerang ri wettu mabarakkae, mammari engka decenna lao ridi maneng jamaah sidang tarawih, makkutoro alena to mabbicarawe. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.